We have put the head of prosecution in this province and the Deputy National Commissioner responsible for statistics in the country to jointly run that project. It should be a prosecuted directed country. Kweziphambili kwiindaba zethu ngokuhlanje unjengele Ubheki Cele uthi uza kutyala amagosa phezulu esipolisa nebutho elikhethekileyo lophando ukuya kuncothula neengcambu lwaphulo-mthetho lugqubayo eSajonisi eMpuma Koloni. We offered him 3 million as long as he's going to make sure that he's implicating the right people. Umcubo phambili kwityala lokubulawa kukaSenzo Meyiwa uBrigadier Bongani Gininda uzikhaba ngawomane izityholo ezithi wazama ukufumbathisa omnye umtyholwa imali ngange-3 million ukuze achaze bonke abarhaneleka kwibholo lokubulawa kukaMeyiwa. Sinamkele kwiindaba zethu ngokuhlanje andamba indodwa andamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzonzondo. Unjengele Ubheki Cele uthi uzawuthumela amagosa phezulu esipolisa nebutho elikhethekileyo lophando ukuya kuncothula neengcambu lwaphulo-mthetho lugqubayo eSajonisi eMpuma Koloni. Unjengele Cele utyelele lommandla emva kodubulo lusube imiphefumlo emithathu kwinto echazwe njengokuxeleshelana ngezikhondo zamehlo phakathi kwemibutho emibini yeeteksi iBorder Alliance Taxi Association noNcedo Taxi Association. Ngethuba lodubulo kwachaneka inkwenkwane ne-14 iminyaka ubudala zeyangeniswa esibhedlele kwenzakala abantu abathandathu. Amaxesha amaninzi eSajonisi kuthontelana abantu abaye kuzonwabisa elwandle, kodwa kususela kwiveki ephelileyo kukhala ibhungane. Namhlanje abahlali bangungelene eholweni kule dolophu ukuyaphulaphula umphathiswa wamapolisa unjengele Ubheki Cele negqiza lakhe. OkaCele uthembise ngokubuyisela eziseleni 14 ebelibanjiwe ngaphambili ze lakhululwa. We have put the head of prosecution in this province and the Deputy National Commissioner responsible for statistics in the country to jointly run that project. It should be a prosecuted directed country, so that when we collect those people again, of whom the police say they know where they are, those 14 people, they must be collected, put through the process and all that. Umphathiswa ukwathe uzawuthumela amapolisa kwizikhundla eziphezulu nebutho elikhethekileyo lophando kuba esithi iziganeko zokubulala zixhaphakile eSajonisi neziphaluka. The special team that is similar to that one we put at Kwamacholo, one we put at Hotel. We know the results of Hotel. That's what doing very well in Hotel. We hope that that team will be here. Njengoko lemibutho mibini yeeteksi kutyholwa ukuba ikrutha-kruthana ngomzila ophakathi kweSajonisi nelusikisiki yaye kukho namagosa abandakanyekayo kweli shishini, uCele uthi umthetho uzawudlala indima yawo. We want a report from all those levels, the police, the prosecution, the transport, the municipality, or any other kind of sector that might be involved in that, to go and try to find if their people are involved in the taxi industry, so that we act on that decisively. Ukuzawuthi ga ngoku amapolisa afumana imipu eli-15 umbayimbayi neembumbulu eziyi-328 okoko uqalile lomlo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa Newsroom Africa, Ndinguntsiki Noyiya. Kusenjalo inkonzo yesipolisa kweli bibuthelene eNtshona Koloni ngale ntsasa ngeliyokutshabalalisa iziyobisi kutyholwa kuba bezisuka kweli phondo naseMpuma Koloni ngokwengxelo yabasemagunyeni esipoliseni. Ezi ziyobisi nezibalelwa kwi-90 million rand ngokwexabiso zifunyanwe kumaphulo rhoqo ebeqhutywa kula maphondo mabini. Ziziyobisi eziquka ixabiso le-90 million nezimalula i-10 million yemendex kwakunye ne-80 million yetiki ngokwexabiso lasezitalatweni nezithe zatshatyalaliswa kwiphondo laseNtshona Koloni. Ezi ziyobisi zifunyenwe kwiindawo ezahlukeneyo phakathi kwephondo leMpuma Koloni nelasentshona Koloni. Umkomishinala wamapolisa kuzwelonke uMnumzana Fani Masemula uthi le yimizamo yenkonzo yesipolisa yokulwa iziyobisi kweli. We are destroying 90 million worth of drugs. Of which 10 million is Mendrax and 18 million is stick, and it come from these drugs come from various operations within both the Eastern Cape and the Western Cape.
uMasemolo kwangeze ngelithi kukho ukwenyuka kwenani leziyobisi nelithi lingene kwiphondo lasentshona Koloni kwaye sithi ukuqhuba amaphula wohlukeneyo oqoqo kubancedisile ukulwa iziyobisi kulo mmandla. Drugs is a problem in the communities, hence we make sure that like in this province we have got roadblocks in strategic points which we make sure that in those roadblocks we search. Kwananjalo abasemagunyeni kule nkonzo yesipolisa bathe bazalana kwizixeko zaseKapa bepheleka abahlali balo mmandla kwanemibutho yesise efana neGountry South Africa nabathe bangena ezitalatweni bekhalimela ubudlobongela bekwasola le nkonzo yesipolisa ngokukhupha imikhono ekanti kwizikrelemnqa. The station commander with the senior managers must be suspended today immediately, no? And without pay. Because why was this kept under the wraps? So the action this morning in Mitchell's plan is what communities can be doing and should be doing about holding the police to account to secure weapons that are under their control. Abahlali balo mmandla bathi makube kungenelelo kulwaphulo mthetho oluqubayo kulo mmandla. Umkhanelwa wesibini kwityala lokubulawa kukaSenzo Meyiwa uBongani Ntanzi uthi wathenjiswa ngezigidi zerandi ezintathu kumcupho phezulu Brigadier Bongani Gininda ukuba abandakanya abantu abathile kwiyelenqe lokubulawa kukaSenzo. Uthi oko kwenzeka kwiintsuku ezimbini emva kokunika ingxelo yakhe efungelweyo. Nakubeni kunjalo Brigadier Gininda uzikhabile ezingxelo ngelithi akazange ambone uNtanzi ngolu suku athetha ngalo kodwa wagqibela ukumbona ngosuku lokunika ingxelo yakhe efungelweyo. Ngaphambili umkhanelo wesibini uBongani Ntanzi wadiza ukuba wabethwa ukuze anike ingxelo yakhe efungelweyo ngokubulawa kukaSenzo Meyiwa. Namhlanje ingxelo entsha idandalase ukuba umcuphi oyintloko kwelityala uBrigadier Bongani Gininda wathembisa ngokunyengezela uNtanzi imali eyi-3 million yerandi xa enokubandakanya abantu abathile kwibholo lokucinywa igama kukaMeyiwa. So the point of correction is that you arrived at Pretoria police station. It was on Sunday, a day before he was taken to the dentist, because he was taken to the dentist on the 22nd of June. But you came to see him on the 21st, I believe, because it was a Sunday. That's when you apologized to him. You requested him to work with you, to cooperate, and that's why you offered him 3 million. You offered him 3 million as long as he's going to make sure that he's implicating the right people. Oka Gininda uyikhabile le ngxelo ngelithi indlebe zakhe ziyayizibula. Yeah, I've heard it, my lord. This is the first. I mean, I've heard versions. I'm shocked. Anyway, my lord, that is about the amount of about the amount, bribe. The bribe that actually the police are bribing accused or suspects. I've never heard. It's the first time. It's absolutely not true. It's a lie. I'll put it in that strong context. It's absolute lies. Ukanti uBrigadier Gininda uza kuqhubeka enika ubungqina bakhe nangomso. Isithethi segunya abantu lezotshutshiso eGauteng uphindi Mjonondwane sinqinile ukuba Uchophe wayichaza yonke ngokuphathelene nokuntunyekwa kwesakhiwo esembindini wesixeko saseGauteng ummangalelwa. Umjonondwane uxelele onondaba ukuba beyi-NPA banazo iinkcukacha eziqulethe iingxelo zomtyholwa yaye baza kuzisebenzisa kweli tyala. Ummangalelwa uSithembiso Lawrence Mdlalose ona-30 iminyaka ubudala utyatyekwe amatyala i-76 okubulala i-86 okuzama ukubulala ngelixa lilinye elokutshisa isakhiwo eMarshalltown nyakenye. Emva kokunqakulwa ngamapolisa uxelele inkundla ngethuba ekhwele okokuqala emkhumbini ukuba ngenene wasintumeka ngomlilo isakhiwo. We can confirm that a confession, we do have a confession as the prosecution at our disposal. Igunya abantu lezotshutshiso elibambisene namapolisa basalindele iinkcukacha ezivetshe ngomtyholwa nanjengoko uphando lusaqhutywa. We cannot confirm whether or not the accused before court is a first-time offender. It's still the early stages of the case. Investigations are ongoing, and amongst those outstanding investigations is the profiling of the accused before court. Igqwetha lommangalelwa livumile ukuba ngenene lifumene inkcaza ngalowo limmeleyo latsho lisithi
Kukho izicwangciso zokumfudusela kwindawo ekhuselekileyo usithembiso nanjengoko ityala ajamelene nalo linobuzaza. Remember, a lot of people died here, and under normal circumstances, family members are aggrieved, and obviously that people are not happy. And as she mentions now, there's a drug lord and all of that. So therefore, his safety is very important. It's at risk basically. Ityala limiselwe umhla wokuqala kuFebruwari nalapho ummangalelwa kulindeleke ukuba afake isicelo sebheyile. Kanti abantu baphefumle kumaqonga ethu onxibelelwano nalapho besibuze ukuba luthini uluvo lwabo ngeli tyala lika Senzo Meyiwa. Mna ndiyayiva onke elithethekayo. Yini ingxamele mawudeske elidesetyala ifikele ekugqibeleni. Kwenza ubulungisa. Ifamily noba isenhlungu nenkulu ngalento yenzekayo. Akumnandanga. Kodwa ke umthetho mawudlala indima yawo babanjwa babandakanyekayo. Impela indidi indaba lelicala kaSenzo. Omunye uvikela omunye ukhomba omunye uvikela iso lakhe kanjalo ke kusolwa nabathize abaquliswa amacala nabo kugcina ngokusola nje kuphela. Hayi madiqhube sizawubona wena ethubeni bayithini into. Buzawubonakala ubungqina ubububo neyona nyani izawuvela ethubeni. Ukuba ukhela ukhumalo uyabandakanyeka ekubulaleni uSenzo Meyiwa makaze ngaphambili aze benobakhe ubungqina into esifuna yenyani qha. Inhlungu into eyenzekayo kula family. Ndiyayicinga inhlungu abantu bakanti bakuyo. Deske kufunyanwe ababulali bakaSenzo. Uyisakela umthetho wona mawuvuma unikezela. Bukela ungaphefumla kwimiqolo yethu sebenzisele nombolo kaWhatsApp nengu-071 670 2548. Bangaphezulu kwewaka abafundi Nelson Mandela Bay eMpuma Koloni abakwazileyo ukubuyela kumagumbi okufunda namhlanje emva kokusonjululwa kwemingeni emalunga nezithuthi ezibasa ezikolweni. Izola abazali babambe uqhankqalazo nalapho baye bavala mba indlela bekhalazela le nkqubo yothutho labafundi ethiwe Mbezi ingxaki eGqeberha. Isebe lezothutho lithi oku kubangelwa zingxaki kwizivumelwano zokusebenzisana nabanini bezizithuthi. Amanye babafundi abakhange bakwazi ukuya esikolweni ukusukela kusuku lokuvulwa kwezikolo ngoLwesithathu weveki ephelileyo. Abazali bancedisene nabantwana babo ukulanda imfuno zesikolo kuba bengxamela ukuba abantwana babe semagumbini okufundela bahlohlwe. Abazali bathi bekukho intlanganiso phakathi kwabo, usekela sodolophu, unobhala weSantago ephondweni kwakunye nesebe lozothutho izolo kwafikelelwa kwisivumelwano sokuba abazali mabalungele ukuba abantwana baye esikolweni ngale ntsasa. Nangona kunjalo imisindo ibiphezulu namhlanje kayirha abazali nabafundi besala ukuba ingxenye yabantwana ithuthwe. Emva kokuthomalala kwemeko abafundi bathuthiwe basiwe ezikolweni. Izikolo besizilwela pha e10 I think zi6 or zi7 but namhlanje kuthuthwa isikolo esi1. That's why ke ngusilapha abantwana bakathathu kwenza amatuletule into engabonakala singayiva neqala layo lithethe ukuthini. Bazawukhwela ngoku bazawuthini ngomvulo xa bezawukhweliswa ngoku. Bathi bona ke bazakwenza iplan abantwana baye esikolweni bazobathutha one by one but ingxaki apha yi-distance kwezi sikolo. Inkokheli abahlali uThozamile Qhushani uthi banethemba lokuba isisombululo sokuthathwa kwaba bantwana siyakuhlala kude kuphela unyaka wokufunda ngaphandle kwamaginxiginxi. Ayizobe iphinde ibekho le ngxaki usukela namhlanje le mpazamo yenzekileyo uya izolo ba kunyulwe kufonele service providers ezimbalwa izawulungiseka ngale mini yonke. Sinethemba lento babonke abantwana bazawuya esikolweni babone kootishara nooprincipal benza njani uba baleqe bafumane umsebenzi abasemva ngawo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ndinguSiphosethu Boy ndiseGqeberha. Sisikolo samabanga phakamileyo IBhukulani eSoweto kuphela kwiJohannesburg Central eGauteng esinomfundo ofumene ikhulu ekhulwini kwizibalo 100% kwi-maths ukutsho. Umthokozisi Ndlovu ne-18 iminyaka ubudala uthi uthando lwakhe lwe-maths lwaqala kwa-grade 9. Esi sikolo sahlangulwa ngabazali emva kokuba secicini lokuvalwa ngenxa yokuba singabiyelwanga ze sangumqolomba wezikrelemnqa. Umdidiyeli weendaba zethu Nsikinoyiya usiqulunqelele ngxelo. Esi sikolo sinabafundi ababalelwa ku-1700 ukusuka ku-grade 8 ukuya ku-grade 12. Imbasa neziqinisekiso bobungqina bokuba ukufunda nokufundisa bukwizinga eliphezulu eBhukulani nanjengoko iphondo iGauteng lithe jize umthokozisi ngesiqinisekiso njengoyena mfundi kwiJohannesburg Central iphela osemncochoyini
emva kokuphendula ngokuchanekileyo yonke imibuzo kwi-maths. Term 1 ngithole 99%, term 2 99%. For that reason yenza ukuthi like ngifight for that 1 mark ukuthi ngithole 100%. Ukuze ugqwese kwizibalo kufuneka uqale kumabakala asezantsi, utsho umthokozisi. Ngafundiswa Sengcobo wayenza ukuthi ngithande imaths, indlela bekafundisa ngayo, indlela bekayenza ngayo imaths, wayenza ukuthi that's when grade 9 term 3 when we came back from COVID, that's when I first got my 100%. Iklasi ka-2024 iphiwe ii-tablets khona ukuze ingalambathi ngezixhobo zokufunda. Lama tablets ayabanceda kakhulu because now incwadi has been changed into a soft now copy 1. Bayakhona ukubona ama-past question papers, babheke kahle ngoba abantwana abanye aba-afford ukuthi mhlambe lokuza nini azokhona ukuthi no mhlambe awethenge i-tablets. Bafika kona yakwazi okay studishe without ba okay ufuna imisebenzi bakufundise yena. Abazali bebambisene nesikolo bagqiba ekubeni basibiyele isikolo ukuze singavalwa ngenxa yeziganeko zokwenziwa isigqubu ngongqevu. Emva koko ititshala nabazali batsala ngaxhadi linye bemilisela intlonipho, ukuzimisela kwabafundi nokuvuselela ilunda kwititshala. Sesadedela ke einsiza kusebenza ezikhona ukuthi silekelele isikolo, sikwazi ukuthi mhlambe sibuyisa ke inhlonipho ke nokusebenza okuhle okuzokwazi ukuthi ke kulekelele abantwana besikolo. Ukulunga kwesikolo kuzela amathokazi ke kuba umthokozisi ngoku uzawufunda izobungcaphephe kwezezimali ne-insurance, i-actual science e-UCT. Nanjengoko umthokozisi esifulathela isikolo sakhe iBhukulani esingisa kwelentlanzi, ukanti iklasi ka-2024 ifunge yamuncintupha ngelithi iyabubona kuphela ubuthongo xa ibhale iimviwo zokugqibela zokuphela konyaka kuba kaloku bafuna impumelelo engaxoxisiyo yomyinge ka-95 ukuya ku-100%. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa Newsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya eSoweto. Kanti uThabile Makhaphela selengqangile neMozulu. Xa uqhubela kaloku umbukele umqulu wakho wendaba abadikela apho kwideska yakho yendaba nam ke ndivumele kaloku ndabukele kumbukeli kweyam idesika imozulu bethuna mna ndikuThabile Makhaphela umamthebukoza. Namhlanje langomso nansi kaloku imozulu. Sivuleke izinto ekhaya kutsho ukubanzi kaloku iingxelo zethu zokuxhaphaka kakhulu ke kwimoya kaloku ebhudlayo apha eMzantsi Afrika, ukutshisa okuqatha kwelanga nemvula kaloku ubukela kakhulu phaa kumbindi apha eMzantsi Afrika njengaphaa kaloku oodiyara bevuka phaa ekuseni ngaye la 19 degrees bavaleke nokusuku lwabo futhi ngamashumi nje ekhatshwa kaloku sisafine kusatshisa kamnandi kodwa kusibeke kaloku kakhulu phaya kwelaphondo laphaya eMpuma kaloku ubukele wabekhaya sivule ngalo futhi phaya iphondo lokuqala amaqondo othi okutshisa phantsi naphakamileyo phaya eMpuma Koloni njengaphaa embindini ekaladokhwe ngo-18 bavala kakhona la mini futhi ngo-38. Benjeje phaya ephondweni lethu ke liphaka lokho lona eFree State njengaphaa koFrankfurt bevuka kwakhona phaya ekuseni futhi bekhatshwa ngo-17 degrees bavale baqukumbela usuku ngamashumi nje mbukeli azabe nesine. Kanti benjeje phaa kwelaphondo lona liphaya eNtshona Koloni ngamandla iingingqi zikunqome phaa ezifana neFredendal ngaye kaloku la 18 degrees bavale balisoyo kamnandi olwasuku ngamafu njandephi ka-32 degrees. Nanso bathina kaloku imozulu apha ephondweni lethu liseNorthern Cape lona njengaphaa kumantla nombindi weli phondo phaa kaloku ooPriska 22 degrees kuyatshisa ngorhatya kaye kaloku umbukelo wam la 36 degrees kanti eDiara ku-19 ekuseni. Benjeje phaya ephondweni futhi kuseNorthwest ngomso emva kwemini Vryburg bevuka kaloku ngala 19 degrees bavala imini ngamafa ndephi neentshizane zaye kaloku la 35 degrees. Bukela bapha ekhaya benjalo nyakhe imozulu apho sikhoyo besinephondo leGauteng eRandburg Johannesburg ngo-17 degrees bavale kamnandi olwasuku lwabo futhi ngala 30 lapha koSprings ekuseni ngo-16 degrees ophole nje kamnandi. Nanso kwakhona ke bukela imozulu phaya ephondo lethu ekumantla apha eMzantsi Afrika njengaphaa koPhalaborwa ephondweni eLimpopo kuye kaloku la 19 degrees baqoshelise basonge futhi usuku lwabo kamnandi futhi ngamafa ndephi phaya ekuseni ka-27 degrees. Nanso kwakhona bukela imozulu phaya ephondweni futhi lisempumalanga njengaphaa ekoSkhukuza ekuseni ngo-19 bavala usuku ngo-30 degrees naphaa kuwehlekalo futhi elaphondo embombela kaloku ekuseni futhi ngo-16 degrees. Bukela wam xa siqoshelisa imozulu phaya KwaZulu-Natal njengaphaa kumantla ephondweni KwaZulu-Natal ePongola kuyatshisa kamnandi ngo-31 degrees kanti naphaa koRichards Bay ekuseni futhi sengu-20 kanti bavala usuku lihlabile umhlabilanga phaya ka-32 degrees. Bethuna mna ungoza ndikuthetheka kathi xesha limiyole.
Kamnandi mawethu.